Jens Jørgen angerlarsimaffimmi kiileriani sanalunneq sammisarpaa. Jens Jørgen ulluinnarni aalisakkerivimmi tunitsivimmi aalisakkanik tigoqqaasutut sulisarpoq. Sulereeraangamilu sunngiffimmini sanalunneq sammisarisarlugu. Ullumikkut pissutigilikkat ingerlaterujoorikka. 20 sanasussaavoq inuarannguanik, qanoq tuulimaanninnguanik. Taava ukua imatut isikkoqartissavakka qulit, taava qulit allatut aamma isikkoqartikkumaarpakka. Assigiinnartinnaveersaarlugu. Taava pilattoreeraangakkit isikkussaa angissutissaa aaqqipajunniartarpaa tamatigut. Taava soorlu una imatut isikkoqaraluarpoq. Taava pilattoruna aamma allanngoqqiallakkumaarpoq. Niulerumaarpara tassami niut isikkulinik allanngussaaq. Allannguallat pilattulaariaruni. Taamaalilluni ilusa aamma allanngoqqippoq nikorfalluni. Taamatut aallaqqaammut timitaani niaqussaalu ilusilersoqqaartarakkit. Ukua suli sioraliineqanngillat. Sioralikkuni aamma kusatseqqissapput, allanngoqqissapput. Suliaralugu nuannertartorujuuvoq. Una nassua ilaa manngertarput, ilaa aqinnerusarlutik. Apeqqutaasarami iluatungaa. Aajuna aava suli univinnikuunngitsoq tassami taamatut. Taava annertuneruvoq uunga salilliullugu. Taava una manngerneruvoq uanngarneq. Una aqinnerarsuuvoq. Assigiinngitsuusarami nassuisa manngissusaa ilaa apeqqutaasarlutik aamma nutarpasitut. Imaluunniit nunami sivisuumik uninngasimasut. Sivisuumik uninngasimallutik. Manngissusaa allanngortarami. Aavariaraangama katersisarama nassuni. Taava apeqqutaatippallaarnagit angissusai. Tamarmik atorfissaqartuaannarami aamma. Kisianni soorunalimi aminnerit tuttut arnartaasut nassuit tamakku inuaraliarissallugit nuannarinerusarpakka. Mikisunnguusarami. Pilattugassartaa aamma annikinninngortarami taamaalillugu. Suliassartaa. Soorlu aajukua angisuumik tuulimaanniliassaqqigalugit iluatigisakka aavariaratta tuttuttarisama nassui. Assut kusanartorujussuupput taakku suliaralugu. Suliariuminarpasipput assut. Uunga imannak tigoriarukku. Taanna nikeqartilaaginnarlugu. Ataasiinnaanngitsoq sioralillu. Uanga una sioralissavara. Soorlu uani sinaapilaariarlugu. Jens Jørgen sanalukkaangami ilaatigut meeqqani ikiortigillattaartarpai. Nuannertartorujuupput Taakkua nukappiaraatigut aamma alakkallattaarunnaarneq ajoraminnik kiilerimiitillugu alakkaqattaarlutik. Aperisarlugu ikiorisunneraangat. Taamaalilluni ikioqatigiittaartarpugut. Nuannertartorujuuvoq. Sioraleriarami iluserinninngorpoq aamma taamaalilluni. Imaat nuannaralugu una aamma upernissaq Kangerlussuarmi pikkorissarluta. Nalunngisamik oqaluukkaangat taekwondomi pikkorissariaratta. Tassami ataatsimoorallit. Siunnersoraluarpaanga taekwondortunut isikkulinnik optagertut, optagertut assigiinngitsut sanaqqungaluarpaa suli aamma misilinngilakka. Aamma imaat piffissaq apeqqutaasarnermut. Taatigut piffissaqarpiarneq ajorama. Umimmaat nassui suliaralugu aamma nuannertarnermut ukua qiperorlugit tammikkulanneq ajoramik tuttut nassuittut ukua orsoqarnerunermut tassami. Taava iluitsukaajusanngorlutik tammikaasarami. Taanna tupilaliaaniarlugu eqqarsarpunga. Sanasaqattaartarakkit aamma Nuui simiaatiliaralugu tupilattut isikkulerlugu taamatut. Assigiinngitsuliulaarluni. Ajuku aamma tuaarrusi, Qaluluk tuaarrusinnguit sanaassakka. Assigiinngitsut eqqarsaatigigaluarpakka sanasaqattaarniarlugit. Pissarsiarisarakkit ilaanni tunitittarlugu. Umimmaat nassuuteqalaartorujuugaluarpunga uani. Kisianni massakkut imaattut. Tuttut nassuit ingerlannerusarpakka. Ukuuku aamma silamiittussat eqqarsaatigigikka najungasoq. Tikaagulliunngikkuni. Ima tikaagulliup najungasua. Killornikuugakku. Taava Sulimaaniliariniarlugu silamiittussat eqqarsaatigalugu. Kusanartarnermut aamma aasami silami iliorarlugit. Tummeqqatsinni iliorartaartarakkit. Nuannarisakka. Tuttut nassuit tiguuk eqqarsaatigisarpara kiinaq marluk sanassallugit. Taava pilattoreernerat kingorna ilaanni aamma isikkut allanngoqqittarami. Taava taamaalilluni sananerani isikkussaa namminerluni aamma takkukkiartoqqittarami. Ilaatigut nuannertartorujuuvoq isikkut aamma nassaareqqillugu. Aallartittaraluarpunga taamatut sananiarlugu soorlu. Eqqarsaatigereerlugu. Kisianni allanngortuaannarpoq sanaassaq tamatigut. Tamatiguuik. Tikaagulliit najugasuut killornikuusakka Sulimaanninngualiarinikuugakkit. Taama tummeqqanik iliorartaartarakkit aasakkut. Taava aamma ajuku allaanerulaartunngorlugit. Sanatitsiniartut ilaasa tupilaat isikkuat qanoq ittuussanersoq pingaartittarpaat. Inuit ilaat pisitittakkakka upperisorujussuugamik qanoruna. Tupilaat ikiortussaagaat. Taava nammineerluni pisisut. Nammineerluni eqqarsaatigisarpaa qanoq tupilaat ikiussamaaraanni Qallunaat Danmarkiminngaanneersut aamma pisitinnikuusara oqarpoq tassa ikiortissaminnik pissarsilluni. Tusarnikuugamiuk kalaallit tupilannik tassami ikiorteqartartut ila. Taamaalilluni ikiortissaminnik pissarsineqartoq. Uanga aamma nassuiaattarakkit tupilaat tassami immaqa ila eqqarsartarpoq ajortuinnaasut tupilaat kisianni ikiortitut atorneqarsinnaasut. Taamaalillutik ilaanni ataasiinnarmik pisiniaraluarlutik marlunngortittarpaat pisiassatik. Soorlu taamatut eqqarsartariaaseqartarami inuit nuannertorujuusoq. Uku tuttut nassuiukkut ukua tunissutissiarinikuusakka anginngamik eqqarsaatigalugu suliarilukka torukku. Imaattoq. Uku iluleriinnik kigutilerlugit, qaleriissuarnik kigutileriarakkit sakkortulaartunngorlugit ilusai. Qanoq akiuussinnaasut immaqa soorlu taamatut akeqqaminik. Assigiinngitsut ilusilerniartarpakka. Aamma tunuani. Naak arlalinngorlugit arnaq ilusileriarakku taava pilattoqqeriarakku qimmit ilusissaat taamaalilluni nanilluni niualu. Taava pamiuleriarakku qimmitut isikkoqalerpoq taamaalilluni. Ilaatigut nassaartarpunga ilusitsinnik eqqumeeqqinnaanik nassaariasaartarpunga. Tassa nuannequtaasut ila suliariniarsaralugit. Taamaaliulaarlunga. Immaqa aallartikkaluaraanni taamatut sanassamaarlunga. Kisianni aamma sanaasaarlunga ilutsinnut allamik nassaaqqittartarpunga. Nuannersorujuusarpoq suliaralugu. Una setti aallartisimalaartoq Nassuttuumut aavariaratta katersivunga. Tassami piniarnermut saniatigut katersortarpakka aamma tamakku. Aamma maani suliffigisartagara nuannertarnermik aasakkut ingasammik isikkivigissaartarnermik. Taava seqineq pukkiliartortarnerani aappilleruni, tungujusanngeruni, ila qalipaatit ilaatigut ersinngitsut taamaalillutik takussaalertarluni taakani salliarusoq assut kusanartarpoq avatangiiseralugu. Issiaannarneq ajorpunga takanani suliaqartillunga. Aamma tiguartisimaarfigileraangakkit suliakka eqqarsaatit pikkunartarnermik avatangiiseralugu nuannertarnermik suliaqarfigalugu assut. Allaassagaluarpoq immaqa inimi tassami mattusimallunga suliaqartaraluaruma kisianni pinngortitap ingerlaannaq qiviarsinnaagakku assut nuannequtigisarpoq. Nuannertartorujuuvoq. Tuttut nassuit kisiisa sananerusarpakka ukua, qilalukkat tuaavi, aarrut tuaavi, tassami pilerigineqartaraluarput. Taava kisianni avammut taakku ingerlaannaq anninneqarsinnaannginnami soqqaallu. Soqqaat assut kusagineqartaraluarput suliakka. Kisianni annerusumik uanga soqutigineq ajorpakka taakku ukua tuttut nassuit aallunnerusarpakka. Jens Joorup umimmaap niaqua aamma ilusilersorlugu aallartissimavaa. Taannaana pisiarinikuusara, eqqarsarlunga qipuvorniarlunga tassami aallartikkaluarnikuuara aana Kalaallit Nunaartalereernikuugaluarpoq taava arrarusarpi ajukua. Taava eqqarsaatikka Tamaat qiperissamaarlugu eqqarsaatigigaluarpara assigiinngitsukkaanik. Uumasut tassami sanasinnaasakka tassunga ikkussuullugit. Qilalukkat, arferit, nannut, soorlu taamatut eqqarsaatigigaluarpara. Ukiut pingajussaat massakkut, ingerlavunga. Aamma aasaanerusukkut suliarisarakku imatut suliffissaqarneq ajorami kiattumi ukiuunerani una kiileri ukiukkut nillertarnermut. Allaassagaluarpoq ullut tamaasa kialaartumik suliffissaqarlunga. Taavalu sulinermi saniatigut aat uakkut ingerlatarigakkit. Sulisarama taava soraarnerup kingornatigut suliarisarlunga aatsaat. Nuannarinerpaasarpara immaqa suliarissallugu Arctic Sportip ujamia taanna indianerit ilusilernikuusaat sanassallugu. Assut nuannarisarpara taanna aamma isumaa nuannernermut ila inuunerup ingerlanerigamiuk taassuma ujamik ilusaa taamatut nassuiarneqarnikoq. Taanna nuannarisartorujuuvoq. Makkua qinnutigisaqattaartarakkit Danmarkimut immaqa simiaasiassat. Taava takuallaariaraangata kipisarakkit, apeqqutaaginnarluni tuttut nassuiannut qanoq pulatitsigissanerlugu, sersuutiginnarlugu taama pulatitsiginiarukku ilumut taava kipissuara pikuunangaatsiaq. Taamaalluni qilligassartaa annikinninngussaaq. Taava limmit, ukua limmit atornerusarpakka nipputsitsinerit sakkortunerusarami. Ulut Danmarkimi qinnutigeriarlugit taava kimattuusersortaartarakkit. Uummannap qaqqarta, Uummannap qaqqaa tassami assilikannerlugu. Taava imaluunniit arfit. Kalaallit Nunaat taamatut qiperuullugu sanasarakkit. Piumasarpaat. Soorlu uku aamma sanaassakka Viinnip ammaatissaq tuttut nassuit, tuttut nassuit assersuutigalugu ungusaatillugu. Taava taamatut, taamatut isikkulerlugu. Nuannarisarpaat tamakku. Atortussakka namminneq isumassarsiarusaarneq suliaq ataasiinnaatinnagu. Taamaalluni ingerlaannarniassagama. Ataasiinnanngoraangami aamma qattunnarsisarami. Taava allamik nassaaraangama ingerlarsoqqilertarlugu. Pikaniippoq, qanoq angitigiva. Massakkut Sisimiuniippoq ernera Ivik. Sisimiuni højskolersinnarluni angerlarami taama angitigisunngitsoq tupilannguit sanasimasanik nassarlugu. Taava oqarfigigakku una atortussanik pisiumaarpakkit, torrallassimavallaaqimmagu taanna. Taava kissaateqarfimmi iligatsigit ukioq ataaseq uninngaannarmat asuliinnaq misililaarlunga sunaaffa sanasinnaallugu. Ilaatigut imminut illaatigisarpunga tassami sanasinnaasimallugu. Maani kisimeerujooraluarlunga raatiu ikumatillugu ilaanni paasimaalaartarpara. Aamma suliara immaqa qanoruna allaaneq ajorami nipiliortoqalaartillugu raatiuluunniit ikumatillugu kiffaanngissuserujussuuvoq ila aqqusaarsimaartaraanga nammineq qanorluunniit sanasinnaallunga. Aamma ippassaarusassaqarneq ajorama kiilerimeeriarama nuannertartorujuuvoq. Qulleqarlungalu, nerriveqarlungalu, tassa amigaateqanngilanga atortorusinnaasumik maani. Nuannisartartorujuuvoq. Imaattoruna aasaruna aamma ataaseq nuannaralugu, qallunaat sanaateqquuvoq anaanaminunnguup tunniussassanik, kisianni aatsaat usulimmik imaat allatut ajornarmat aamma taamaattumik sanaappara, ila nuannarisorujuuaa, anaanamiut anaanakkut saniliat immaqa uumisaarniaannarlugu. Taamaattumik sanaateqqusoq. Nuannertartorujuupput inuit piumasaat assigiinngittarnermut. Arnaq sygeplejerske sanaateqqusoq. Immaqa eqqaareeraluarpara. Annaassisup imaattua. Inunngorfiat iluseqataani sanaateqqugaluartut nassuinnaaviinik taavalu, soorlu annaassisup meeraq angajoqqaavilu tamaasa ilanngullugit aamma sanaqqugaluarpai. Assut inornangaatsiarluni uannut taanna sananissaa. Sananngilara kisianni taamaalluni. Aamma qanoruna. Aalluttuaannannginnakku ukua suliarisakka. Tassa imaat paasinnikkiartorput inuit, sanasartunga. Imaat ilikkariartorpaannga. Aperisarput taamaattumik peqarnersunga. Imaluunniit taamani sanasinnaannginnersunga. Apeqqutaaginnartarami inuit qanoq piumasaqarnersut. Ukua tuttut nassui nammineerlunga katersortarakkit. Taava pigisarpakka tuttut nassui sanannginnerani. Taava soorlu aajukua pigiunnaassuakkaasut, inuttassaasut tigussuaat. Taava siaruaassimalerpoq nunanut allanut. Eqqaamasara Japanimiu aamma sanaannikuuara. Japanimut anngunnikuuvoq ataaseq sanaaq. Apeqqutaaginnartarpoq sumi kissaateqarnersoq. Qanoq ililluni Japanimi? Takornariaq, tamaaniittoq Uummannamiit takornariaq. Kia aamma oqarfigisimanerami uanga sanasartunga. Taamaattumik pisaarusutut Simiiaat Kalaallit Nunartalik. Sanaannikuuara taamaattoq Simiiaamik. Taamaalluni iluatsitsorujuupput aamma Kalaallit Nunartalimmik.